Señora Carmen, buenas tardes. Quería preguntarle, señora Carmen, dígame, ¿cuál fue su experiencia con el S2 en esta primera semana? ¿Qué notó con el uso del sistema? Bueno, como le expliqué, que sentí que en esta semana que pasó, cuando empecé a usar el S2, pude tener mejor sueño, no estuve con los ronquidos, me sentí diferente en lo que se refiere a la respiración, porque yo tenía la dificultad esa y me he quedado asombrada de ver que tan rápido he podido lograr tener una mejoría, porque mis respiraciones, cuando me quedaba yo en el sueño, mis respiraciones eran así, y entonces ahora no, ahora ya lo hago relajadamente, y para mí ha sido muy bueno haber venido aquí y estar usando esta terapia.